Kita sekarang sedang kesulitan menyalakan. Balik lagi di channel aku, Siti Aster. Kita sekarang udah nyampe di Waduk Sermo. Kita mau pindah tidur. Wajib kesini. Kameranya di depan. Oh, udah ganti. Oke, kita udah nemu tempat buat bangun hotel. Bangun hotel. Kita mau bangun tenda dulu ya. Hadapnya terbalik. Ya, itu juga. Oke. Ya. Begitu, ada. Ini Ada, tadi ada dalam. Oh. Ini ya. Kak. Ini ya. Hai. Kita lagi bangun tenda kedua. Bangun hotel. sedang bikin konten. Ini kenalin dong. Nama saya Wah, malas banget sih. Bener. Putri Marino. Maharani. Ini Bayu, Bayu. Halo. Asrul, leader kita. Ini Alno. Ini Puji. Ini Bagus. Ini Kak Siti. Yang punya Nomor 2 ya. Bener, konten. Ini selamat. kita lagi di Waduk Sermo. Pegang doang pencitraan, pegang doang. Enggak apa-apa diajarin sama presidennya. Satu jam kemudian. Berhubung hari mulai malam dan memang sudah malam, kita lagi siap-siap buat bakar. Astagfirullah. Nggak pinter semua toh. Gitu aja, Srul. Tuh dipencet. Baunya nggak pas, Asrul. Harus dipancing api. Alah, saya ceplok serasa diangkat-angkat. Rokok tadi siapa? Air dong. Bang. Tengok kita, Bang. Itu Kita sekarang sedang kesulitan menyalakan kompor. Kompor gas. Sepertinya terjadi sedikit. iya karena kita biasanya pakai apa? Kita pakai Ayo. Lebih pedalaman berarti. Guys, perjuangan kita menyalakan api. Ini dia ayam-ayamnya akhirnya selesai dibakar dan luar binasa. Warnanya eksotik. Wah. Besok nggak punya air nangis. Waktunya makan. Ini nasi buat siapa? Seru aku ambilin air. Halo. Kamu gabung sini aja. Kebanyakan dong kalau sendiri. Ini nih. Masih satu kan. Nah, Ini Wow, satu si miminya ini menggoda banget. kalau ini masih bersih. Nah, taruh di belakang. Tripod mundurin aja. Barengan ya. yuk.
Cuci tangan nggak usah ya? Nggak usah, udah bersih. Tiup aja, kumannya lari. Pal, geser kiri, Pal. Puji rawani ngomong loh. Oh, sini geser. Nesu Puji. Ngambek mana sih mukanya? Ngambek. Dedek ngambek Nangis. Dedek ngambek cup. Aku jongkok nggak apa-apa ya? Cucuk nggak apa-apa kok tuh. Mie kuah. Amin. Allahumma Barik Bima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kalau telur rebus besok busuk nggak? Aman-aman. Nggak ada. Maksudnya mana? Tuh, karo Mas Bayu. Waktunya makan. Terus. Kan Mbak. aku bantu puter dulu ya. Supaya keinget ya. Nggak akan Makan mie, lupa. Biar supaya nggak lupa. Nggak akan Ternyata lupa nih. Kalau kita saya udah kayak gini nih nggak akan ada lupa. saudara saya dari timur, ada saudara saya juga di barat ya. Kan 2 orang nih. Ini ayam tinggal 1. Kayaknya pada nunggu lampu mati baru dia bakal hilang ya. Ukur aja jangkauan siapa yang paling memungkinkan. Kesini banyak. Nggak apa-apa. Jangan. 1 jam kemudian. Oke teman-teman, karena kita udah selesai makan malam, sekarang waktunya untuk main kartu sambil nikmatin suasana malam di Waduk Sermo. Nah, buat kalian yang suka sama suasana alam dan pengen nikmatin liburan jauh dari kebisingan kota, kalian bisa datang nih ke sini, Waduk Sermo. Letaknya di Kabupaten Kulon Progo, Provinsi Yogyakarta. Nah, sampai sini dulu ya video malam ini karena kita mau main. Jangan lupa like dan juga subscribe. Terima kasih. Gemes banget tante. Aku banyak diajak main oke aku ya. Aku banyak kok enggak diajak main. Oh, panggil bodrek. Ayo siapa yang besar? Kamu 9. Enggak, Apa aku? Apa yang 9 deh? Aku. aku 3 kok. Aku 7. Berarti aku. Dah. Aku Nggak usah dipeributkan. Jujur ya Allah. Anda itu mempermainkan saya.